example. We have three sides, 3, 4, 5, right? In 3, 4, 5, 5 is longest. So we write 5 as a hypotenuse. 3 and 4 are small. So we write 3 and 4 as a leg A and leg B. Okay? We use in the Pythagoras theorem that is a square plus b square is c square, which is equal. 9 plus 16 is 25. Right? So this is equal. That means 3, 4, 5, yes, they make right triangle. Understand? But look at another example. We have 2, 4, 6. Which is longest side? 6. So look at here. A square plus b square equals to c square. We have 2 square plus 4 square is not equal to 6 square, right? Understand? Yes? That means no, this is not a right triangle. Okay? So we study this today. Now we practice in the worksheet. We'll write yes or no. Understand? Let's try in the worksheet. That is in this worksheet. Where is it? Okay, this one. Everyone here? Yes? Let me find where is download. Okay, here. This is converse of Pythagoras theorem. Okay, this is the converse of Pythagoras theorem. For example, we have two questions, right? Number A and number B. In this number A, we have 30, 40, 50. Which is long? 50. So if 50 is long, then we call it C, hypotenuse C. Okay? Then 30 and 40 we can call A, B. So we check now in the Pythagoras theorem, that is A square plus B square is C square. Understand? How much is A square? 30 square. B square is 40 square. C square is 50 square. So we get 30 square is how much? 900. Okay. 900. 40 square is 1,600. And 50 square is 2,500. So 900 plus 600, these two. How much is it? 2,500, which is equals to this 2,500. Correct or not? Correct. So this is true, right? If A square plus B square is equal to C square is true, then yes, we have 30 yard, 40 yard, and 50 yard can make right triangle. Understand? So your answer is yes. It can make a right triangle. Do you understand? Yes? You try question number B. In question number B, you have 14 feet, 16 feet, and
20 feet. Right? Do you understand number A? Yes. Yeah. Today we have school. Yes, teacher. อ่ะนักเรียนนะครับโรงเรียนบ้านแม่สดิดหลวงแล้วก็บ้านหนองแดนนะครับแล้วก็ประชานุเคราะห์นะครับลองข้อ B ดูนะครับตะกี้ครูอธิบายไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าแม่สดิดหลวงครับตะกี้ครูอธิบายได้ยินไหมครับยกมือหน่อยถ้าได้ยินยกมือโอเคได้ยินนะครับได้ยินโอเคแสดงว่าบ้านหนองแดนได้ยินเนาะแล้วก็ประชานุเคราะห์น่าจะได้ยินนะครับวันนี้เราเรียนบทกลับนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับแต่เดี๋ยวครูก็จะสอนเป็นเวอร์ชันภาษาไทยอีกนะครับในคราบหน้าเนาะอันนี้ก็ลองเรียนเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษก่อนนะครับโอเคนะครับลองทำข้อ B ดูนะเดี๋ยวที่เชอร์ให้เวลา Okay. Can Okay, I start? okay. Okay. Now we try question number B. If 14 feet, 16 feet, and 20 feet can make a right triangle or not. So we will look at the longest side. Which is the longest side?
14, 16 and 20. Which is the longest side? ครับด้านไหนยาวสุด 20. Okay, so we will consider this as the hypotenuse C. So rest of the two we can write A and B. Okay, this A, B, C is a name after the sides in the Pythagoras theorem. Leg A, leg B, hypotenuse C. So we use the Pythagoras theorem, that is A square plus B square is C square. Now put the value of A, B and C to test. We check them. A is 14. So we have 14 square. B is 16. So we get 16 square. C is 20. We get 20 square. What is the square of 14? Square of 14? 196. Square of 16? 256. And the square of 20? 400. So, in the left side, we get 196 plus 256. So, what is the sum? 452. And here we have only 400. Is this correct? No. So, it is false. Right? False means wrong, incorrect. Understand? So, if it is false, what is the answer? Yes or no? No. So, we write no. 14 feet, 16 feet, and 20 feet. Right? Cannot make right triangle. Understand? So there are two questions. One, that was 30, 40 and 50. This length can make a right triangle. And in number B, we have 14, 16 and 20. These lengths cannot make a right triangle. Understand? ครับเข้าใจเนาะโอเคนะครับนักเรียนเครือข่ายนะครับนักเรียนก็ตอนนี้นักเรียนไม่มีชีทนะครับก็จดเพียงแค่ตัวอย่าง A B ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเนื่องจากว่าในคาบของที่เชอร์ยังจี้จะมีเรียน1คาบต่อสัปดาห์นะครับชีทก็ไม่มีโจทย์เยอะมากนะครับก็ให้นักเรียนบันทึกลงในสมุดแล้วกันเนาะเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ไม่ต้องเขียนโจทย์ยาวนะครับไม่ต้องเขียนโจทย์ข้างบนก็ได้นะครับเขียนแค่ A ข้อ A ข้อ B นะครับพวกเราพอเข้าใจเนาะพอเราเทียบกันไปทั้ง2ด้านมันไม่เท่ากันสมการมันก็จะฟ้อทันทีพอสมการมันฟ้อเสร็จเรียบร้อยมันก็ไม่สามารถที่จะ cannot make right triangle นะครับก็ไม่สามารถที่จะสร้างได้นั่นเองนะครับโอเคเนาะนี่ก็คือบทกลับของพีทาโกรัสนะครับทฤษฎีแล้วก็มีบทกลับ2อย่างโอเคนะครับ Okay. So if you understand the converse of Pythagoras theorem, now we can move to the application of Pythagoras theorem. So what is the application of Pythagoras theorem? Means we start word problem. Okay? We start a word problem related with the Pythagoras theorem. Exercise 3. Everyone turn exercise 3. ครับสำหรับโจทย์ปัญหานะครับนักเรียนเครือข่ายนักเรียนมันค่อนข้างจะยาวเนาะก็จดแต่วิธีทำก็แล้วกันนะครับสำหรับพวกเรามีชีทแล้วก็ทำตามนั้นแต่ว่าโจทย์ไม่ยากครับแต่ว่าต้องใช้ทักษะในการแปลภาษาอังกฤษนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายเป็นช่วงๆให้นะครับลองทำดูเนาะลองอ่านลองแปลดูเพราะว่าสาเหตุที่เราเรียนภาษาอังกฤษ1คาบเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยบวกภาษาอังกฤษแล้วก็รู้ว่าใน international เขาเรียนกันขนาดไหนนะครับจริงๆภาษาไทยเราเรียนยากกว่าเยอะนะครับอันนี้เขาเรียนประมาณเบสิก Okay, first we start from number 2 because number 2 is easier to understand. Okay, how we do the word problems.
to understand the word problems, we will look at each and every word first. Can you read the number 2 question? A อ่านพร้อมกันครับ ladder, okay? So how high is the wall? This is our question. The first thing is what we have. A ladder. You know the ladder meaning? Do you know ladder? No? Okay, I will draw, you will understand. What is this? โอเคนะครับ What is this? เราเข้าใจไหม This ladder is your ladder. ladder คือ Understand? And the question says a 10-meter ladder. So if it says 10 meter, how long is the ladder? 10 meter. Understand? And it is from the wall, means it is leaning against the wall. Do you know the wall meaning? Yes? So I will draw a wall here. You can understand. So this is the wall. wall คืออะไร ไม่ใช่ไอติมนะกำแพงนะ Okay, this is your wall. Now understand the question? Yes? So here we have a ladder and a wall on the ground. And the wall makes 90 degree on the ground. Right? Yes? เข้าใจไหมครับ จากภาพนี้พอเข้าใจไหม เขาบอกว่าจากโจทย์นะเขาบอกว่ามีบันไดอะครับ10เมตรนะครับ10เมตรเนาะแล้วก็ห่างจากกำแพง6เมตรปลายบันไดห่างจากกำแพง6เมตรเขาถามว่ากำแพงเนี้ยสูงเท่าไหร่พอเขียนรูปออกมาปุ๊บจะเห็นได้ว่ากำแพงเนี่ยมันตั้งฉากอยู่แล้วเนาะมันจะสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากได้ดังนั้นข้อนี้เป็นการหาความสูงของกำแพงเฉยๆเห็นไหมเห็น2ด้านที่มีไหมครับด้าน2ด้านที่มีคือ10กับ6นะครับถูกต้อง6ก็คือตัว distance นะ So Okay. how long is this side then? It is a distance from the ladder and the wall. How much is it? 6. Okay, we have 6 meter. The question says how high is the wall? So this much. Okay? How high is the wall? From here to here. How much is this? Do you understand the question? Yes? Yes? So if you see a right triangle here, can you say leg A, leg B? Yes? เราสามารถหา A B ได้ไหม A Yes. B C นะครับของทีเชอร์เนี่ยเขาจะฟิกเลย hypotenuse ต้องเป็นตัว C เท่านั้นเนาะที่เหลือจะเป็นเลข A กับเลข B โอเคไหมอันเนี้ยเป็นการหา A หรือ B เพราะว่า hypotenuse มันมีอยู่แล้วก็คือ10นั่นเองนะครับรูปวาดแค่รูปสามเหลี่ยมก็พอครับเป็นรูปสามเหลี่ยมโดยคร่าวหรือใครจะเติมให้มันเป็นบันไดเติมให้เป็นกำแพงตามโจทย์ก็ได้ครับวาดทางมุมซ้ายไอ้ด้านซ้ายครับเล็กๆหรือใครจะวาดทางขวาเล็กๆก็ได้ draw picture Draw student picture. Okay. drawing teacher Oh, not finished. Okay. ทีเชอร์ให้พวกเราลองวาดรูปก่อนนะครับวาดรูปตามตรงนี้เนาะ If you draw a picture, you can understand the questions more easily. So draw a picture. ถ้าวาดรูปนะครับทีเชอร์บอกว่าเราจะเข้าใจโจทย์ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับข้อนี้เป็นโจทย์ข้อ2นะครับเราเริ่มต้นที่ข้อ2เพราะว่าโจทย์ข้อ1รายละเอียดมันเยอะนะครับนักเรียนโรงเรียนอื่นนะครับสาขานักเรียนก็โจทย์มันสั้นเนาะ1บรรทัดนะครับเขียนตามแล้วก็วาดรูปแป๊บเดียวนะครับ
Okay. Now we use this to find the height of the wall. We use the Pythagoras theorem, that is a square plus b square equals to c square. Understand? So we use a value. What is a? 6. So we get 6 square. How much is b? We don't know, right? So we write b square as it is. How much is c? How much is c? 10. Okay, we have 10 square. Now we write the squares of the number. 6 square is 36, and we don't know b square. 10 square is 100. So we move 36 to the right side. We get 100 minus 36. How much is it? 64, correct? Yes? So then we have b is root under 64. 64 is the square of what? 8. So we can easily get 8. That is b is equals to 8. Now in the word problem, we write the answers in words. So the question says, how high is the wall? So in the answer, we write the wall is 8. The unit is meter high. Understand? เข้าใจนะครับ ได้เนาะ โอเค ไม่ยากนะครับ ข้อนี้ทีเชอร์แทนตัวนั้นด้วยว่าเลข b เนาะ เลข b นะครับ ก็ใช้สูตรปกติครูจะลัดมาบรรทัดตัวกลางๆเลยเนาะ b กำลังสองไปเลยนะครับ ใช้สูตรบวกหรือสูตรลบ สูตรลบ เพราะว่าไฮเปอร์เทนูสมีแล้วนั่นก็คือ 10 นั่นเองนะครับ ดังนั้นต้องใช้ 10 กำลังสองก็คือ 100 ตั้ง 100 แล้วก็ลบด้วย6 ยกกำลังสองได้ 36 นะครับ เหลือ 64 นะครับ ดังนั้น b เดียวก็จะต้องใส่เป็น square root 64 รูท64 สามารถทำได้เป็นรูท8ยกกำลัง2พอกำลัง2มาเจอกับ square root เป็นไง ตูมชิบหายนะครับอย่างที่บอกไว้ ก็เหลือแค่ 8 นั่นเองนะครับ ก็จะได้ b เป็น 8 นะครับ ก็จะมาสรุปคำตอบอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่าเป็น problem solving นะครับ เวลาตอบนักเรียนจะตอบ b เท่ากับ 8 เฉยๆไม่ได้นะครับ ต้องทวนคำตอบเหมือนนางงามนะครับ จากที่คำถามถามมาว่ากำแพงสูงเท่าไหร่ดิฉันขอตอบว่ากำแพงสูง 8 เมตรค่ะเนี่ยนะครับ ถูกต้อง Okay. So I want you to try question number 3 because number 3 is similar to number 2, okay? And we will move back to number 1 at last. Number 3. Can you read number 3 again? How far is your quotient, okay? And you have from, read, from house. 15 feet ladder so that exactly reaches the top of the 12 feet wall. This is the house. So again we have a ladder and then we have a wall of the house. So again in the picture, what will you have in the picture? We have a ladder, yes, and wall of the house. So this is your ladder again. What is the length of the ladder? This is your ladder. What is the length of the ladder? Length means how long? 15 feet. Understand? And we have a house, the wall of the house. So you can make a house here. See? Isn't it? Yes, barn. Okay, and this is the distance. So this is
the distance. Okay, this is the distance from the ladder and the house. This is a house. Okay, and it makes 90 degree. And you have to find out, what do you have to find out? How much is the distance? So what is given the length of the top of the wall where the ladder touches? How tall is this? How high is the wall? 12. Yes, this is 12. It makes a right triangle again. Yes? Do you understand question? Yes? Okay. If you understand question, then let us make ABC. So we can consider A, okay, leg A, leg B, and hypotenuse C, ABC. Understand? What is AB? Legs. C is hypotenuse, because we can see a right triangle. Do you understand? Okay, find the distance from the house and the ladder. Okay, write down. ลองวาดรูปดูนะครับ drawing ข้อนี้มีบ้านด้วยเนาะบ้านนะบ้านเวลาตอบนะครับโอเคเนาะที่เชอร์เขียน answer ให้นะครับโอเคนะลองทำข้อนี้ดูนะครับเหมือนข้อตะกี้แหละคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าหาคนละส่วนกันเท่านั้นเองเมื่อกี้หา b คราวนี้หาความยาวของ a นะครับมีโจทย์แปลโจทย์มาให้เรียบร้อยนะครับDid you find the answer? Did you find the answer? No? The house is how much feet far? 9. Okay, your friend says 9. Let me check answer. She says 9 feet. Right? Your answer is 9 feet. Let me check. How do you check? By using the Pythagoras theorem. A is, we don't know. B is it 12? How much is C? 15. So we get a square plus 12 square is 100 and 15 square is 25. So now we move 144 here. We get a square is 225 minus 144. A square, which is 81.
So that means A is root under 81. What is the square root of 81? 9. So we get, okay, yes, you are correct. A is 9. And the A is the distance from the house and the ladder. So the house is 9 feet far. Understand? Easy? Not easy. Some says easy, some says not easy. What is hard? To understand the question is hard? Okay. Then let's move to number 1. Have you finished? Okay. They said finished, na? Okay. Now let's move Okay, to na? number 1. เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับไปดูข้อที่ 1 กันต่อ เรียบร้อยไหม Okay, let us read question number 1. Read. นักเรียนอ่านครับ 40-foot flagpole is so his hand is 3 feet high. Do you understand? Yes? You can draw? Did you draw? Okay, the right triangle is correct. Yes? Okay, the question says we have a flagpole. Do you know what is a flagpole? Yes? Everyone knows the flagpole? I will draw it. See, what is a flagpole? What is this? Flagpole. Okay, this is your... Okay, this is a flagpole. And then we have a student. So besides the flagpole in front of this, we have a student. Look at here, a student. This is a student. Okay? The question says, the student is holding a flagpole. Okay? Understand? What is he holding? A rope. A rope. What is a rope? rope Okay. นะครับ คือเชือก Rope. นะครับ A rope big one. This is small, the big one. Okay? Is a rope. โอเคครับ วาดรูปข้อนี้นะครับ มีเสาธงนะครับ แล้วก็มีเด็กกำลังเชิญธงนะครับ มีเด็ก Is it a right triangle now? Not yet. Okay? So how to make a right triangle? Look at here. เดี๋ยวนะ First of all, what is the height of this flagpole? How high is the flagpole? เสาธงสูงเท่าไหร่เอ่ย 40 foot. So just write 40 now. Okay? 40. And how high is this hand from the ground? How high is this? 3 feet. Very good. It is 3 feet. And what is the distance from the student and the flagpole? What is the distance? Distance from how much? 9. So the distance from the student and the flagpole is 9. Do you understand the picture? Yes. So is there a right? Can you make a right triangle from there? How do you make a right triangle? Now right triangle can be made from the hand to the flagpole. Right? Now you understand? Now look at here. So how much is this side now?
9. And what is the height from here to here? How much is this? How much will be that? 30, 37. How? 40 minus 3 is 37. Very good. It will be 37. And we have to find rope, the length of the rope. Understand? So now we can see our right triangles from here to here. Now let us put leg A, leg B. This is hypotenuse C. This is leg A. This is leg B. Now use the Pythagoras theorem square and find the answer. Can you find the answer? Yes? Can you find the answer?โอเคนะครับบอกเข้าใจนะหาดูนะ ข้อนี้นะครับพอวาดรูปดูแล้วไม่ยากเลย ความยากอยู่ที่โจทย์ภาษาอังกฤษเนาะแต่พอแปลเป็นรูปแล้วง่ายมากนะครับ ง่ายมากเลยนะจากจุดที่เขาถือธงเนี่ยนะครับมันอยู่ที่3ฟุตเนาะเสาธงสูง40ฟุตนะครับยืนห่างจากเสาธง9ฟุตนะครับรูปที่ออกมาก็จะเป็นเหมือนกับรูปตรงนี้นะครับจะมีสามเหลี่ยมมุมฉากซ่อนอยู่ในนั้นนะครับจงหาความยาวของเชือกนะครับรูปนั่นเองว่ามีเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่เหมือนเลข8นั่นตัว R นะครับตัว R นะ B B จะต้องใช้ตัว37นะหลายคนงงใช้40คือถูกหลอกโจทย์ข้อนี้มันมีทริคถูกหลอกนิดนึงนักเรียนสังเกตครับสังเกตตัวนี้สามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้เท่านั้นใช่ไหม40เนี่ยมันลากจากตรงนี้ไปถึงบนนู้นใช่ไหมของเราใช้แค่นี้เองนะครับดังนั้นต้องใช้ตัวเลขเท่าไหร่เอ่ย37นะครับสูตรบวกหรือสูตรลบสูตรบวกเนาะสูตรบวกเพราะว่า hypotenuse เนี่ยเป็นด้านของ rope นั่นเองAnyone found the answer? Not yet? Okay, let us see now. What is A square? How much is A square? 9. Okay, we got it 9 square. B square. B square is 37 square. C square we have to find out. 9 square is 81. 37 square is 1369. So we add them. How much is the 81 plus 1369?
Okay, so we can write c square is 1450, right? The sum of 81 and 1369 is 1450. Or we can write c is square root under 1450, right? Now last week we study if it is not a perfect square, what we do? We factorize by using prime numbers. Yes? We did this last week, you remember? We factorize by using prime numbers. Now, if the last number is 0 or 5, we can start with 5. ตอนนี้เป็นการแยกแฟกเตอร์เนาะที่เขาบอกนะครับที่เชื่อบอกว่าจะแยกหรือใช้ตัวหารนั่นเอง ลงท้ายด้วย0เราจะเอาหารให้มันลงตัวต้องเอาตัวเลขไรหาร5หารนั่นเองนะครับลองหารสั้นดูครับจะได้อะไรเอ่ย5หาร1ได้ไหมไม่ได้เนาะตัดมา5 2 10นะครับเหลือ4 5 9 45โอเคได้290โอเคนะหารต่อได้นะโอเคที่เชื่อ Again we can do by yes เอา5 5 หารต่อ5 5 25เหลือเศษ4เป็น40 5 8 40โอเคเหลือ58เอาตัวเลขไรหารต่อ2ครับโอเค So we can get that 1450 can be written as 5 times 5. Can you write it as 5 square? Yes? Square. Times 58 is still not a perfect square. โอเคนะครับ Right? เราเข้าใจไหมคือ58เนี่ยมันไม่สามารถที่จะหาว่าอะไรเอ่ยเหมือนกันคูณกันเท่ากับ58ได้ใช่ไหมครับเราเรียกว่า not perfect square ก็คือมันไม่มีตัวดังนั้นก็เลยเราจะติดตัวรูท58ทิ้งไว้ทีนี้มันจะมีตัวหนึ่งที่ออกได้ก็คือรูท5กำลัง2เพราะมันมี5 2ตัวก็เหมือนเดิมครับกำลัง2มาเจอกับสแควร์รูทในส่วนของ5ก็ตูมชิปหายไปเหลือแค่5คูณรูท58นั่นเอง Okay, so this 5 times 5 we can write as 5 square. 58 we can write as root under 58. So we get C is equals to 5 times root 58. So the rope is 5 root under 58 feet long. Okay? ได้นะครับแล้วหลายคนเราจะรู้ได้ยังไงว่าจะต้องใส่รูทหรือไม่ใส่รูทง่ายๆครับถ้าตัวเลขเราท่องได้นะ77 49 88 64เกินเลขยังมันมี58อ่ะ58นั่นคือ77 49 88 64มันเกินเลขแล้วมันก็เลยไม่ได้มันไม่ not perfect square ก็เลยติดไว้อย่างนั้นใช่ตอบติดไปเลยครับข้อนี้ตอบติดไปเลยโอเคนะครับนักเรียนสาขาน่าจะทำได้อยู่เนาะครับเดี๋ยวก็จะพบกับครูในคาบหน้านะครับเดี๋ยวครูจะกลับมาสอนเป็นเวอร์ชันภาษาไทยอีกทีหนึ่งนะครับอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะครับของ